On vit, on parle, on a le ciel et les nuages sur la tête, on se plaît au livre des vieux sages, on lit Virgile et Dante, on va joyeusement en voiture publique à quelques endroits charmants, en riant aux éclats de l'auberge et du gîte. Le regard d'une femme en passant vous agite. On aime, on est aimé, bonheur qui manque au roi. On écoute le chant des oiseaux dans les bois. Le matin, on s'éveille et toute une famille vous embrasse. Une mère, une sœur, une fille. On déjeune en lisant son journal. Tout le jour, on mêle à sa pensée espoir, travail, amour. La vie arrive avec ses passions troublées. On jette sa parole aux sombres assemblées. Devant le but qu'on veut et le sort qui vous prend, on se sent faible et fort. On est petit et grand. On est flot dans la foule, âme dans la tempête. Tout vient et passe. On est en deuil, on est en fête. On arrive, on recule, on lutte avec effort. Puis, le vaste et profond silence de la mort. Voici que la sève a gravi les degrés du haut fût jusqu'à la cime, que les branches ont poussé leur effervescence jusqu'aux confins du désir. Vois, même réduite en fumée, la saison garde sa flamme incandescente. Viens, réponds oui à l'invite à habiter corps et âme le lieu vacant. Dans le souffle éternel, tout instant est gloire de la donation totale. La branche au soleil se dore et penche pour l'abriter. Ses boutons qui vont éclore sur l'oiseau qui va chanter.